Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przybądź do nas, Matko Czysta, z darem Ducha Najświętszego. Nawiedź nas, jak niegdyś Jana, przekrocz progi naszych domów. Idź więc, niosąc swoje dziecię, aby świat uwierzyć zdołał i wysławiał Ciebie, Pani, hymnem pełnym uniesienia. Pozdrów teraz Kościół cały, by słuchając Twego głosu, wstał z radością niepomierną i Chrystusa poznał przyjście. Spójrz, Maryjo, wokół siebie, oto lud wierzący w Boga. Szuka Cię pokornym sercem, bo zaufał Twej opiece. Tyś nadzieją wybawienia i bezpiecznym grzesznych portem. Wprowadź nas do światła niebios, obleczonych szatą chwały. Razem z Tobą, o Dziewico, Duch nasz wielbi Wszechmocnego, bo wywyższył Cię nad wszystko, co jest w niebie i na ziemi. Amen. Maryja poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Alleluja. Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Alleluja. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie i Duch Święty ją napełnił. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani Pańscy. Błogosławcie Pana słudzy Pańscy.
Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie i Duch Święty ją napełnił. Alleluja! Błogosławiona jesteś, Maryjo, któraś uwierzyła, że spełnią ci się słowa powiedziane ci od Pana. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, któraś uwierzyła, że spełnią ci się słowa powiedziane ci od Pana. Alleluja! Poznacie, że wśród Izraela ja jestem, że jestem Pan, Bóg wasz, a nie ma innego. Lud mój nie zazna więcej zawstydzenia i wyleje potem ducha mego na wszelkie ciało, a synowie wasi i córki wasze prorokować będą. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, wydała okrzyk i powiedziała: a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, wydała okrzyk i powiedziała: a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Alleluja. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana Dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Dozwól nam, Panie, naśladować Twoją Matkę, która obrała najlepszą cząstkę. Spraw, abyśmy za jej przykładem szukali pokarmu dającego życie wieczne. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Zbawicielu świata, Ty mocą swojego odkupienia zachowałeś Twoją Matkę od wszelkiej zmazy grzechu. Zachowaj nas od skażenia grzechem. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Nasz Odkupicielu, Ty sprawiłeś, że Maryja Dziewica stała się godnym Ciebie mieszkaniem i przybytkiem Ducha Świętego. Daj, abyśmy byli na wieki świątynią Twego Ducha. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, z Twojego natchnienia Najświętsza Maria Panna, która nosiła w łonie Twojego Syna, nawiedziła Elżbietę. Spraw, abyśmy byli posłuszni natchnieniom Ducha Świętego i zawsze mogli z Maryją Ciebie uwielbiać. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.